Hallo, jie aula. Soo, nu sie ekj noch eemol trigj hia un dit docht ekj, soo, wudd dan daut latste Thema sennen von, woo wie Gott sien Wuat rajcht to vestonen. Woo wie de Varsch nich to waut aundret moaken aus waut dee meenen doonen un aus waut Gott sien Wuat sajcht. Un daut, ekj sie soo dankboa, daut wie kjennen tus Gott sien Wuat läsen, daut wie daut kjennen von tus wiedajäwen. Soo, mucht Gott sien Wuat bloos säajnen, daut es sien Wuat, daut es nich mien Wuat. Un ekj jäw daut wieda, soo aus ekj daut vestonen kaun. Un uk, un ekj proow daut aus Woarheit stonen to loten. Un wie weeten daut bloos, wan Gott ons haft sienen Heiljen Jeist jejäft, un sien Heilja Jeist, dee woat ons nich jäajen Gott sien Wuat lieren. Un ekj sie soo dankboa, daut to weeten, daut ekj dän Heiljen Jeist hab. Un mucht bloos jieda eena kjennen dankboa sennen fa daut. En Titus Kapitel 3, Varsch 3 sajcht et, es dit: Wiels wie wieren to eene Tiet selfst onvenenftich, onjehuarsom, veirrt, aun veschiedne Lost un Vejnieejen vesklowt un läwden een schlajchtet, aufjenstjet Läwen. Wie worden vestaden aundre. Soo, dit es, woo eena es jewast, ea eena vom Jeist jebuaren wort, ea eena von nieem jebuaren wort, dan sajcht et, Varsch 4: Oba aus ons frintlicha Gott un Heilaunt ver dän Dach kjeem, woo goot hee aule Menschen wia, rad hee ons. Soo, en Johanes Kapitel 3, Varsch 16 sajcht et uk, daut Gott de Welt soo väl wieet wia, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Soo, Gott räakjent de Menschen aula jlikj väl, daut deit nich utläsen, daut hee jlikjt disen mea un jan mea aus dän aundren. Hia Varsch 5: Daut wia nich, daut wie Jerajchtichkjeitswoakjen opptowiesen hauden, daut wie ut sien ieejnet Metlieden, soo daut wie kjennen doa soo kjeene Jerajchtichkjeitswoakjen oppwiesen, daut wie eewjet Läwen kjennen haben, daut es ut sien ieejnet Metlieden. Wie worden doaderch nie jebuaren, daut hee ons wosch un derch dän Heiljen Jeist nieet Läwen jeef. Soo, un wan wie daut jleewen un vetruen aun hee jedonen haben, un hee deit ons met dän Heiljen Jeist tieekjen, un dan säd wie, jo, wie worden doaderch nie jebuaren, daut hee ons wosch un derch dän Heiljen Jeist nieet Läwen jäwen deit. Un wie haben nich ea dän Heiljen Jeist, nich ea, wan hee, wie kjennen ons dän Heiljen Jeist nich en ons nenkjrieen, ooda soo waut. Wie haben dän nich ea, nich ea, wan wie daut ieescht jleewen un daut vetruen, un daut Jesus haft daut vollbrocht aun Kjriez. Un ekj sie dankboa fa daut un ekj frei mie, daut wie kjennen jleewen, daut wie kjennen hia opp Ieed aul weeten, daut wie eewjet Läwen haben un daut uk ons to vetruen, soo, daut es fa mie een groota Säajen. Un mie jankat hia 1. Johanes Kapitel 5 hia en soo nenn to läsen. Varsch 9 sajcht daut, wan wie uk jleewen, waut Menschen sajen, kjenn wie noch sechra jleewen, waut Gott jesajcht haft. Sien Zeichnis es noch jrata un Gott sajcht, daut Jesus Christus sien Sän es. Soo, wan wie uk jleewen, waut Menschen sajen, dan kjenn wie noch sechra jleewen, waut Gott jesajcht haft. Sien Zeichnis es noch jrata, Gott sien Zeichnis es noch jrata. Wäa aun Gott sienen Sän jleeft, weet bie sikj em Hoat, daut et soo es. Soo, wäa aun Jesus jleeft, dee weet daut em Hoat, daut et soo es. Un sajcht daut, wäa Gott nich jleeft, nant Gott doamet eenen Läajna. Un waut es daut? Daut es krakjt, wan dee sajen, dee haben eewjet Läwen un dee kjennen daut velieren, dee nanen Gott toom Läajna, dee jleewen, Gott deit daut nich doonen, waut hee jesajcht haft, waut hee doonen deit, ooda soo waut. Wiels hee jleeft daut nich, waut Gott von sienen Sän jesajcht haft, sonda kjemt de aundre Varsch, waut Gott jesajcht haft, hee haft ons nich bloos eewjet Läwen jejäft opp vondoag. En Varsch 11 sajcht daut, Gott haft jesajcht, daut hee ons eewjet Läwen jejäft haft, un dit Läwen es en sienen Sän. Soo eewjet Läwen, daut es nich soo, waut bloos vondoag es un morjen hab ekj daut nich. Wäa Gott sienen Sän haft, haft Läwen, un wäa dän Sän nich haft, haft uk nich Läwen. Dit schriew ekj junt, daut jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Soo, daut es soo, waut wie jleewen un waut wie uk weeten. Daut es eene Vesechrunk. Soo, ekj sie soo dankboa, daut wie daut kjennen haben un daut wie daut kjennen weeten un daut wie kjennen onse Fräd aun daut haben. Soo, daut es een groota Säajen, daut to haben. Un mucht wie Gott sien Wuat rajcht vestonen, wan hee sajcht, hee haft ons eewjet Läwen jejäft, dan haft hee ons uk eewjet Läwen jejäft. Un Titus, 2. Timotäus, Kapitel 4, von 1 bat 4, un mie jankat daut to läsen. Un daut es, woo eena daut beläwen deit, Menschen, dee wellen nuscht von de Woarheit hieren, daut wie derch dän Gloowen auleen jerat sent, derch Jesus auleen. Jesus sajcht, hee es de Wajch un de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch am. Soo de Menschen, dee wellen Jesazen hieren, dee wellen irjentwoo waut hieren, wua daut Fleesch sikj kaun goot aunfeelen. Un wie sent oba derch dän Gloowen jerat. Wie sent nich derch daut jerat, waut wie ons von buten loten deit. Un wie sent derch dän Gloowen auleen jerat. Un dan hia Varsch 1 sajcht et: Ver Gott un Jesus Christus, dee de Läwendje un de Doodje rechten woat, un dee aus Kjennich met sien Rikj kjemt to harschen, ermon ekj die iernstlich. Prädj daut Wuat, auf de Tiet rajcht es ooda nich, vemonent dreiw, oba bliew doabie jeduldich. Spräakj an Moot too, daut see doaderch waut lieren, soo wie kjennen de Menschen Moot toospräakjen, daut see doaderch uk waut lieren doonen. Wiels doa woat eene Tiet komen, en dee, na, wiels doa woat eene Tiet komen, en dee see de jesunde Lia nich mea vedroagen woaren, un see woaren sikj Lierasch aunschaufen, dee soo lieren aus an daut jefelt, dee an bloos no de Uaren kjitlen. Soo dit es, dee sajcht, doa woat eene Tiet komen, un eena kaun daut seenen, daut wie sent en dee Tiet, de Menschen, dee wellen Jesazen haben, dee wellen Selfstjemoaktet haben, dee wellen, dee jleewen dan, see sent bäta aus de aundre, un dan wellen see nuscht met eenem to doonen haben, un dan stemt daut bloos krakjt, waut Gott sien Wuat sajen deit, daut de Frind woaren sikj wundren un dee woaren lachen un spotten äwa eenem, wan eena jerat es, wan eena frie en Christus es. Un dan noch eemol, wiels doa woat eene Tiet komen, en dee see de jesunde Lia nich mea vedroagen woaren. Soo, doa woat eene Tiet komen, daut see de jesunde Lia nich mea vedroagen woaren. Un ekj frei mie doatoo, daut wie haben daut eewje Läwen un daut wie kjennen onse Freid aun daut haben un wie haben de jesunde Lia en ons. Un dan woaren see sikj noch Lierasch aunschaufen, dee soo lieren aus an daut jefelt. Soo, dee sieekjen sikj dan Lierasch ut, soo aus an jefelt, daut see waut an bloos no de Uaren kjitlen. See woaren äare Uaren von de Woarheit wajchdreien un leewa no Fobeln horchen. Soo daut es waut daut es, Fobeln, daut sent Jesazen. Daut sent Jesazen, waut see sikj selfst oppjemoakt haben un wua see sikj dan tofräd nomen, un dan jleewen see, see doonen aul daut Goodet, waut see sikj utdenkjen kjennen. Doabie sent daut bloos äare Jesazen, waut vegonen woaren, waut nich eewich bliewen doonen. Un hia en Titus Kapitel 1, Varsch 13 sajcht et: Un soo es et uk ut däm Grundstal aun jrintlich trajcht, daut see em Gloowen jesunt woaren, soo dee haben een jesunden Gloowen. Un sikj nich mea no jüdsche Fobeln kjemmren. Jüdsche Fobeln, daut sent de Jesazen, dee motten dit doonen, dee motten daut doonen, dee motten jant doonen. Un dee never got it. Dee lieren emma, dee kjrieen et oba niemols nich to hoolen, waut daut es, daut wie derch dän Gloowen auleen jerat sent. Soo es et en 2. Timotäus Kapitel 3, Varsch 7 sajcht et: Dee doonen emma lieren, oba niemols bat doa komen, daut see de Woarheit vestonen. Soo, dee lieren emma un dee komen oba niemols bat doa, daut see de Woarheit vestonen. Titus Kapitel 1, Varsch 14. Un sikj nich mea no jüdsche Fobeln kjemmren, uk nich om Jesazen, dee bloos von Menschen komen, dee de Woarheit veloten haben. Fa de Reine es aules rein, oba fa de Onreine un Onjleewende es nuscht rein, wiels see sent en Jedanken un uk em Jewessen onrein. Soo fa de Reine, fa de Niejebuarne es aules rein, dee kjikjen nich emma aules schwiensch aun. Un dee doonen daut nich, irjentwaut, waut jäajen Gott es. Dee wudden nich bie läwen, oba eena wudd motten sajen. Un dan Varsch 16 sajcht et, dit sent dan fa de Onreine. Dee sajen, see kjanen Gott, oba met äare Woakjen veleajnen see daut. Daut sent onjehuarsom. Dee sent onjehuarsom, aufscheislich un doawäajen nich to lieden un to nuscht Goodet to brucken. Soo, dit es waut Gott sien Wuat sajcht, waut daut es fa de Onreine. Daut sent onjehuarsome un aufscheisliche un doawäajen nich to lieden un to nuscht Goodet to brucken. Un fa de Reine es aules rein. Un ekj sie soo dankboa, daut Jesus ons jewoschen haft, wäa emma von Jeist jebuaren es, dee haft ons jewoschen. En Kapitel 2, Varsch 11 sajcht et: Wiels Gott siene seelichmoakende Jnod es fa aule Menschen ver dän Dach jekomen. Dee lieet ons uk de gottloose un weltliche Liedenschaften auftosajen, ons to beharschen un oprechtich un gottesferchtich en dise Welt to läwen. Soo, daut es de Jnod, waut ons daut lieren deit, de seelichmoakende Jnod. Dee lieet ons de weltliche Liedenschaften auftosajen, like aule Jesazen un waut emma een Mensch jleeft, waut dee mott haben. Un ekj weet uk goot, daut de Menschen kjennen daut nich, dee kjennen de Woarheit nich vedroagen. See woaren de Uaren von de Woarheit wajchdreien, daut see von de Tiet wie sent. Dee wellen Jesazen hieren, dee wellen hieren, du motst dit doonen, du motst daut doonen, du motst jant doonen. Aul final woascht veleicht noch enwoaren, aus du eewjet Läwen hast ooda nich. Un aus du woascht velieren ooda nich. Un wie, dee wie von Jeist jebuaren sent, wie jleewen daut, waut en Korinta sajen deit, ekj well mol kjikjen, waut doa sajen deit, daut wie kjennen loos, daut wie kjennen onse Seelichkjeit nich velieren. 1. Korinta Kapitel 2, Varsch 20 sajcht et, daut es soo, aules, waut Gott vesproaken haft, es bie am daut Jo. Soo, Gott haft ons vesproaken, daut eewje Läwen to haben un ons, daut wie kjennen fa aule Eewichkjeit bie am sennen, wie hia stoawen sent. Doawäajen saj wie derch Jesus Christus uk ons Amen doatoo. Un daut es waut ekj kaun, ekj frei mie doa soo too, daut ekj kaun mien Amen derch Jesus Christus doatoo sajen, daut Gott veharlicht woat. Daut es soo, daut es Gott, dee ons met junt toop en Christus vollstonen lat un ons toom Deenst enjesäajent haft. Soo, daut es Gott, daut sent nich onse goode Woakjen, daut es nich onse Kjoakj, daut es nuscht nich, daut es Gott, dee ons met junt toop en Christus vollstonen lat un ons toom Deenst enjesäajent haft. Hee haft ons fa sikj jestampelt, hee haft ons sien Jeist en ons Hoat jejäft aus eene Garantie fa daut, waut noch komen saul. Soo, wan een Mensch de Woarheit en sikj haft, un daut es Gott, dee ons met de Gleubende toop stonen deit, dan woaren see nich äare Uaren von de Woarheit wajchdreien, wiels Jesus säd, hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Un kjeena kjemt dän Voda buta derch am, un dan wudden dee uk wellen sennen, Gott sien Wuat to horchen. 2. Timotäus Kapitel 3, Varsch 12, noch toom Schluss, sajcht et dit: Aul dee, dee dän fausten Wellen haben, aus Christen fromm to läwen, motten met Vefoljunk räakjnen. Soo, daut es waut jieda eena mott weeten, daut sajcht, dee motten met fausten Wellen haben, aus Christen fromm to läwen, motten met Vefoljunk räakjnen. Soo, wan een Mensch noch daut Duak brucken deit, waut jane jleewen, Gott erhieet nich de Jebäda onen daut Duak, daut es een Aufgott. Un wan een Mensch jleeft, dee haft daut, dee woat goa vefolcht. Dee drajcht daut bloos aula krakjt soo rom aus waut de aundre haben. Un dee kjricht kjeene Vefoljunk. Un wan hee emma kjlien bät waut es, dan jleeft hee, dee kjricht Vefoljunk. Un daut es oba nich de Vefoljunk, waut de Bibel lieren deit. Un wan een Mensch jleeft, daut hee mott een Duak om haben, toom gonen Elren un Schwieaelren gonen besieekjen, daut es krakjt daut selwje aus wan wie wudden no Katholikjenkjoakj foaren un wie ons ver de Aufjetta, ver de Smetne Bieta hankjneeen un bäden dee doa soo aun, soo. Doa es kjeen Unjascheet nich aun daut. Soo, Gott haft ons jewoschen von de doodje Woakjen, wan wie en Hebräa Kapitel, wan wie een bät kjikjen. Hebräa Kapitel 9, Varsch 14, jleew ekj, es daut. Kjikj, hia un soo. Doa sajcht et dit, Hebräa Kapitel 9, Varsch 14: Woo väl mea woat daut Bloot von Christus, dee onen Fäla wia un sikj selfst derch dän eewjen Jeist Gott opfat, ons Jewessen von de doodje Woakjen reinjen. Soo, hee deit ons von de doodje Woakjen reinjen, un nu kjenn wie een läwendjen Gott deenen. Soo, nu hab wie nich mea doodje Jetta, waut nich hieren un nich räden kjennen. Nu kjenn wie een läwendjen Gott deenen. Oba soo wiet hia, un dit es dan daut latste von daut, wua wie Gott sien Wuat aus Woarheit stonen loten, wua wie daut utläwen, wua wie daut, de doodje Woakjen to Sied lajen, un wua wie ons loten reinjen, un wan wie irjentwaut haben. Ekj wensch junt een jesäajenden Dach wieda.